Беслӕны цӕрджытӕ дӕр ӕрымысыдысты Кемеровы областы базарадон ирхӕфсӕн центры зынгсирвӕзты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Ацы горӕты цӕрджытӕй хуыздӕр ахӕм уӕззау цауы рыст ничи мбары. 2004 азы Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы цы ӕвирхъау цаутӕ ӕрцыд, уыдон ацы сылгоймӕгтӕн раст сӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты. Мадӕлты комитеты хъӕппӕрисӕй аизӕр фыццӕгӕм скъолайы Мила залы ссыгътой сойын цырӕгътӕ. Загътой, адӕймагӕн цардӕй зынаргъдӕр кӕй ницы ис ӕмӕ хъуамӕ уыцы хорзӕхыл йӕ къух кӕй мачи иса. Сӕхи хъысмӕт уымӕн ӕвдисӕн. Беслӕны теракты баззадысты сӕ сывӕллӕттӕ. Домынц ӕмӕ сидынц, цӕмӕй Кемеровойы хуызӕн цаутӕ а-зӕххыл макуал ӕрцӕуой. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты ӕгас Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр. Из-за преступного отношения к людям, к действительности пострадало столько людей. И опять пострадало столько детей. Безвинные дети, которые метались в этом огне, которые пришли, как и наши, на радость, на праздник, пришли с родителями. И опять эти дети оказались заложниками безответственности, безнравственности, хамства, того, что всем правит нажива. И это страшное событие просто опять разбередило все раны. Тынг бӕллӕх ӕрцыди Кемеровы фӕсивӕдӕн. Саджы дӕр сывӕллӕтты чи дзы баззади, семӕ стӕм саджы дӕр мӕнӕу Кемеров, Кемеровӕй адӕмимӕ ма сын рухсаг загъта. Сау бахизӕт ахӕм фыдбылызты.